Ang mga estudyante kan community college na sindangon yan ang naglilimpya di mga estudyante po ini na kung saan po ang saro sa sendang pangapudan programa po ini kang Earth Day. Ang senda pong pangapudan digdi iyo ang madisiplin naman ang mga tao dahil po sa nailing po niya to ang kadaklan po digdi na senda pong pinagpupunpon iyo ang mga plastic cup asin na mga plastic bottle base po sa pagkikipag-uulay niya to. Ang saro sa mga dapat na disiplinahon man digdi, iyo ang mga tao na nagpapasiring po digdi sa seawall kan malilipot. Si Mrs. Aquilina Blance, sa instructor kan San Jose Community College. Ako po ang Quarks advisor. Ang Quarks po yan Science Club me. Ako po ang saindang advisor as of now. Ngunyan po pagsisilibrar ang World's Earth Day. Naisip po kan sa muyang Quarks organization na magkaigwa kisarong activity para sa stewardship kan sa kinaban sa Mother Earth. Kaya po nagkakaigwa kami ki Coastal Cleanup Drive digdi sa seawall kang malilipot. Okay. Ma'am, bali po ining mga estudyante po, anong year po ini para po malaman po din natin? From first year po to fourth year na members kang Science Club. Ayan nga po, ang numero 1 dapat na disiplinado sa tuyang mga konstituente. Hindi po mga nagdidirigdi na di magbasta-basta magparatapo kan mga basura ninda. Kundi po, hanapon ang tamang kaagan. Dangan ini po na mga nagturugdok digdi po na may mga cottages digdi. Dapat po igwasindang mga kaagan kan mga basura. Tangani po din na basta-basta ikalat kan mga nagdidirigdi. Tamalainon po sa paghiling, dangan nakuno nagkakarigos, nakasabay ninda na nakakalugom sinda sa mga basura. So yan po ang satuyang dagdag na impormasyon halidigdi sa seawall kang malilipot albay. Ini po si Vic Barameda, Maray Naga.